ka jing sya thangan uchraman ka Green Tide Foundation ba ban seudo nonglang raya sya kan reus ngi kenti ban dawaweng ya ka project ban te ya ka hotel remdol ha lumpong deng island umyam ba ban seudo nonglang la jubor ka jingklot awa boladi tang da ka gini gisni ba lo beteng ban sya thangan kebaya sya ka site yau kenti hamadan marki silong rengkat ka jing senan lang kinoyam ka Green Tide Foundation ki doktor gawan bantes ya ka jinong jingman jong mentak sengi hak te jeka bau pelong ya kejing syak thangan ka Green Tide Foundation ka persya bad dawa teng baka soka jela kadai ban wengno ya ka project kebla penkrek ban te ya ka hotel remdor ha ulum pongdeng island ha umyam nama baka dai kejing penjat ya ka mareng ka soka jela ka IT ya ka jeka sya ka company Indian Hotels Company Limited ban te ya ka hotel remdor ha umyam ha kejing he jong jaka ka ba ndu penriu akar